guys, welcome back to our channel TD Family Vlog. Jotono na sari kaham. Angkai hanya hai lam subote sa ani channel lo an video ko tal bai kheye. Norong no Durga Puja ni jotono no tam chanai subo happy Durga Puja. Jotono no angkai ang bo asuk dini nok ne okhaya. Angkai ko dini no first time mane first din je operation khajamon kore dini no first ongkhana nayo. Angka ang to asuk guri bangala go gana konel chomni simising thangai nai phainai asuk guri ya ang ga moro restaurant no sanani pho ga restaurant no sini khabu to no sai wi tui phainai ga asuk guri bangala ang tam hale ang asuk tabo prepare thik ya kwase angka amba ga ang ki saburi ri wi matani din no matai khul wi phai suba na ka borbo joton ready ba kan ba sarok ko. Hi guys. Angka tem sare din di to wi ko beg buduk the pa ya na la baba. Angka tak khalanya ni seng ta ong khala chenai ta ti no thang phai nei asu teng ma yang to tongrong ma ya bisma rok sawo angka ya khong rok sai phai ya bri ba sai rok ma ya se angka abon thang chenai ta bu khai angka no ro enjoy khai de Durga Puja ni joto no family bai nai di khuchi khaye ayang asu cherai sikla puri sikla rok no bazaran bidu nai tong rok no sawo ayang muya asu kuna kuni be serok ta hablai je Durga Puja hane angka ade kita hablai je sep kai tonglai je sep kai nai je tam hale amtei purwo onek no chini boro rok mane derana ni derawo angkai careful khai tong bai de angkai buma bu phabai nai be de dolok bai nai phuna sa haksal lok ta butlai de kaham kai nai de angkai ko moro gun hade anya mang nai le tole kata thalane de de angkai thangsi nai ching tabo angkai ate to di rok Durga Puja ni ri rok bo paya mo agi ni ri ko samna bang mo agi ni ko samna Shikramani. ko nai nye Muni nagitana. agi ni no ani mo kursi ro angkai ai mi ane ko paya kanya bonang je ta mo Durga Puja ya ri rok pa han si nai thong pa ko online do na ha ko ba bagai kai ni ani tong bo angkai no rong nai tong de ta bo sung ong khusi nai no rong phunu ga na sung thang ma jaga ro angkai soya kari nai tong de te no hamjang mani ri de sung no angkai tam tong khabo dori angkai malai presentation ro ba angkai sing ta bo Durga Puja na ni thang tong go sin no ga na wo no tam male haksa logo nai mi ani shori ro ga surak sugya kuni bagai sing haksa logo nai mi suru ga na niu konel chomni chimi nai nei tam hala ani busa ko su ma beraya ang tong kha bo bo cherai guri ma bin bai semai be thana la hi jogo kra rok ba hine ne ang tuluk hor phunung ani bagai phayo iko angkai ho jaga bo sung khulumna ni bagai rang bang ti mala yang lai tong layo gan busa juk songkai nung bidu ti sai chiri thani chung habri or tong tin ha chinai hine hin tong ka ang tabu bidu ti chana ni op chi rang bang ti si mala yang lai to lai ka puisa simi sing kai 10 টাকা rok 20 টাকা rok kere ingke 50 টাকা kaisa tongan rok ketal hingkai 50 টাকা non di khulum sinai hine angkoi tongman ingke bin pas rok nai tonggari nai negra na ko hne hingkai ko asung to dati ne haikya asu hor rok thugui nai tongmaya ba dati ne phai nai thang sinai hine phaileman borok rok asu phaya ko phaikya phaipana asu bangya ko hingkai hor thuru rok site borok bang rek ngomla angkai orang kok saka do pogoi tong mi juk tam jaga opsi kok sama se o ma copyright claim phanye hinai te se kat khaye ang voice over ma khai te keta no ko khaye ngi ko puja to jaga ni nai thokai dekhai eko oro kat kaisa tongo amo borok bang kani huchal churu ke subiru gani ma ko to layo jaga ne borok bir khai to niya base hingkai sakani decorate dogo nai thok jaka ang hingkai tagalai sori ka ham hingkai to markhani enjoy ke nai mang khamo ang opse hakjal kisa guri ui nai mang khamo semano bo guri nai maliya wati rok ni bagai hingkai opse sori rok hamya hingka ba nai maliya hingkai tabuk i korok mata khulumbai ka kobai hingkai ta kaisa te ongkhojang nai tongo hingkai te ongkhoroi ko bu huichal chubui tongkai ko bir khaita tong di thangsiri hine hin tong kai yang te ongkhojang nai ta hingka angkai yang te ongkhore haikya hingkai oro pha ko first cry ni ko botong surum ekdom chinno gana wono ta jengbai chaile bisi gan bosaro ke kan nasili to laika thalai jani hingkai borok bo chaimon ani sori jingko ya hne hingkai iko ta restaurant phailai ka jeng chinno gana no mo restaurant bo Korean restaurant hangamo
Korean restaurant phongka jaga phaileka galgi goi dahi jaga phaileka kai tabo order khainen tola opchi yang tigi asuk lainye o jaga azuk thoge video rok tisa toge yang teke sa tigi thalani ma hin tonga ka bai go thanala nai tong orobo gan tam jang music tang ja ko durga pujan somai ba joton music tam ko tong tang ka ching teke sa tigi thangai tong tabo kai yang tu ang tin tala sa ko mo ka tin tala chimi yang ang ko video khaine mi yang class bla yang tu nu hru tong ang ko video khainen neng ka tak teke sa tigi thanai ka ang to kun sai mi ya ang to atu thong ni jinis ra su sai ko cha pano khub kom no ko ang mosla kari ro kai cha pano kom khai song sao ta ang ko ro kai tola chu chang na ro kai te sit ma li por booking thaka tabu ang ko ni ba kai mas man ko te nang ko te se le khang kai te sit ma li ang sanai line chi rom line nang la sinai nga ro achung na phailai ka nga ang to momo simi se sanai ang to momo kai to boil khai ja abu chicken ganang phano masa sinai te kun kroi ke ko mom gimbap cha kha sorry gimbap order khai ka abo ko rice ni ta abu bo thok kre ekdom boil hai jinis no kai abo no kaisa order khailai ka ga jeng tabu amono sanai ta kai te aro gobang ma to go jatra por sa dang nai chicken rong ni kai kimchi da hang mo amoro chakini ro side dish gobang ma riu ta kai amoro khai tang phan nai le ang sa le ya tam hale ani sorry ro bare le moso bo yo ye de bang to ekdom moso no go thaitan ro kai songsai tong mani hingkai lokani rugi rok sorry rok bari phaine si ne ikori phaikya jotona chok phaikya bor ka lejak to leke chala nyen wait khaile mai bu jaga bor ka cool drink bu na kha jono kai siang ka ke tui simi na kha am terong nang ya khu ta bu khne kai ikori phaikya te kai si dis chok panya ta tong ko chok bai khena Ongko momo ni te kasi tong mani. momo di plate Sajak lihat. momo di plate dikhaya apte sajak le kai borok chana ni wait agle jalai to leke omo kai soup chicken soup no ka side dish di mani ko ko bangma yang ko ko bangma tong amoro khang chali ga khira chimi sa ka khira tong mar ka hamja go ga khira chala ke kai tak chala nyen start to leke borok ga mai bo khoja ka borok aro restaurant chana ne borok kun chalang lai no go do ma je dam mani ro uma jokhom dam mo buri ko je atang chef agre chef ya ara staff ka ja bo ekdom kaisa ni dol ser ani ser ni bin man ni ko bin man pholo cha gresh ni bin man ekdom same to same kai ma lai phira na norok bai sa kan pai